Magst du sie besuchen kommen? Net schlecht. Wat ech mega sympathesch fannen ass esou, Hey, wéi geet et der? Cool, dass mer gematcht hunn. Ja, dat kann ee sou jidderengem schreiwen. Ja. Dat soll ech mer vläicht eng Kéier. Ja. Oh mein Gott, hei ass eppes mega Witzeges. Een Typ huet mer geschriwwen, Hola Erika, how you doing? Hope you're surviving this shitty weather though. An dunn huet e sech entschëllegt, datt en Erika seng Schwëster ass, mat deem en och geschriwwen huet. Wat mer an deem Moment net sou weird virkomm ass, mee lo wou ech en enkel sinn, sou what the fuck, ass seng Schwëster op Tinder oder? Et mécht guer kee Sënn. Ech mengen net, datt et seng Schwëster war, Lissy. Ja. Ech mengen, en huet gelunn. Ja, ech, ech mengen och. Ech hunn em op jidde Fall net méi geäntwert, obwuel en, wann ech mer seng Fotoen ukucken, wierklech Sympathesch ausgesäit. Ah, schued. Ja. Ja, ech sinn, wéi gesot, relativ onkreativ an ech froen halt, wann ech iergendeen uschreiwen, ëmmer esou, Hey, an, wéi leeft däin Dag bis elo? Oder esou, Wéi war däin Dag? Ja. Ja. Well ech awer fannen, dann kanns de sou e bëssen zielen, wat och ëmmer s de wëlls an e bëssen entscheeden, wéi vill Smalltalken s de wëlls. Ähm, ob s de éischter wëlls soen, oh jo, gutt, an däin? Oder ob s de wëlls eppes Konkretes zielen, sou. Mhm. Oh, mega traureg. Ech ähm, wollt grad ähm, das, dat erënnert mech drun, dass ee mer effektiv geschriwwen huet, sou ähm, fir Moien ze soen, sou hey, ähm, ech ginn dovunner aus, dass mega vill Leit dir schreiwen, dass du schéi bass, mee wéi wier et mat, wéi geet et dir, wéi war däin Dag, wat hues de giess? An ech fannen hien net méi, dat heescht, ähm, ja, ech hunn em laang net méi geäntwert an ech mengen, hien huet de Match opgeléist. Oh nee. Wat schued ass, well. Du kanns em lo net méi schreiwen? Nee. Schued. Dat ass, fannen ech, och en Nodeel vun Tinder. D'Leit kënne verschwannen. Ech mengen, dat sinn schéin Ofschlusswierder. Wann Dir Tinder-Erfarungen huet oder Tipps, well wéi Der gesitt, mir sinn heiansdo net esou kreativ, wéi mer kéinte sinn, da kënnt Der eis schreiwen op sex at ara.lu. Ech géing mech op jidde Fall freeën, e puer Tinder-Geschichten ze héieren. Ciao! Ciao! Dir hutt nach Froen, Äntwerten oder Umierkungen? Da schreift eis op sex at ara.lu. Är Froe ginn natierlech beäntwert ouni dass mer är Nimm nennen. An iwwer Feedback freeë mir eis natierlech och. Dir fannt méi wéi Sex op Facebook, op Instagram an um Site sexpodcast.lu. Oder op all äre gewinntene Podcast-Plattformen. Méi wéi Sex, de Podcast fir all Mënsch mat engem Kierper. Mat frëndlecher Ënnerstëtzung vum CSAS, dem nationale Referenzzenter fir d'Promotioun vun der affektiver a sexueller Gesondheet. Finanzéiert vun der Oeuvre Grande-Duchesse Charlotte. Den CSAS gëtt all Responsabilitéit fir d'Inhalter vun dësem Podcast of.